Yeah, my people, this na Depot Fence o, na very popular place for Benin City. Na for Warri. Una wey don go Warri side, una know wetin we dey talk about. Make una see Depot Fence. This one na depot, popular depot for Benin City o. Na im be like this so. I say people wey dey for this depot, dem no get one single road. No, e just be like Ikoka, wey Benin people talk say, wey dem say Oba of Benin come that time. Whether na true, whether na joke, I no know. Na so this depot just be. Popular depot for Benin City, the only depot for Benin. Na be this one, we know for Edo State. Na im be this. Na im be this one so, depot. Depot don change to Ikoka. Wami bai, wami amewu. Dem no dey get light for here. Dem no get water for here. Dem no get good road. Nothing dem get for this place. And na here this depot dey. This one na federal government depot, no be even state government own o. Na here e dey. When the environment dey still dey suffer like wetin I no know. Everywhere don bad anyhow. E no fit get one day wey this particular place for depot take good o. E no just get one day at all. I remember this kind time last year, I first do this video because a lot of people no really share am. Na make am the senior brother no do anything about the video. Na make dem no do anything about this place. This place as e still be, na so e still be. I say people dey suffer for this place. Una see wetin we dey try talk about now. Make una check am out now. Make una watch am now. Make una see the environment for Depot Fence o. Na im be like this. That side the same thing. This side the same thing. Na that side worse pass. E get one of my fans wey get house for the other side, wey come say make I go help am. See, una see am. Una see wetin we dey talk about. Na the environment be this one so for Depot Fence for Benin City. Make una comment if this particular issue good. If you no see good, make una comment. Who fit share the video, make you share. Share to your WhatsApp, share to your Facebook. We need all these things to dey go viral so that they go dey do something about am. We no need to dey hide ourselves again. We no need to dey hide ourselves, but the more we dey hide ourselves, the more the sickness dey get worse. Na be this one so. Una see wetin we dey talk? This one na depot for Edo State. Na im be like this so. Popular depot for Edo State. Na every day we go dey chop chicken and rice? No be every day we go dey give una chicken and rice. But this particular place good for eye. Why all these people wey dey stay for here, why dem no fit just happy for once? Why dem be like place wey dem dey call Ikoka? Light dem no get. Water wey dem dey even dey drink, dem no get. Good road no dey. Rainy season go drive dem comot for house. For this place alone. Na even here dem dey follow. Una see wetin we dey talk, una see the view, na still the same place we dey for Agbor Road Depot. Una see am? Nothing to write about at all. Nothing to write about. Brother, sister, make una share this video. As una know, this na Edo Viral Blog. If na your first time wey you dey watch my video, no reason am say na this one we give una, na this one una watch o. We still dey put turkey and fried rice video. Na everything wey concern Edo State na we dey do. If na money dem dey count o, we go video am. Una see? My people, this one good for eye. For years, this thing don be like this.